Lagi apa kie? Seneng kayaknya. Datang-datang iya kie, iya kie, iya kie. Pusing gua. Lah, lah apa? Ngopi? Gua disuruh bos, suruh ke kota, suruh buru-buru, cuman kagak punya duit. Rika pengen merana? Siapa yang merana? Jadi segala merana. Ya Rika. Gua mau ke kota, jadi si Rika, Rika. Si Rika aja gua bawa. Lah jelas ya. Maksudnya Rika pengen nang kota, Mbok. Gua mau ke kota disuruh buru-buru. Iya sampean. Iya. Pengen nang kota. Kota. Sabar, aja kesusu. Lah, susu. Iya, aja kesusu. Hah, gua mau ke kota jadi kesusu, kesusu. Sabar, Kang. Aja kesusu. Pusing gua ngomong sama lu. Segala merana, merene, segala susu, segala Rika. Gua mau ke kota. Rika segala susu. Ah. Kanan ah. Udah kemplung, kandane.